Абзиара шәымаз иҳахәаԥшуа зегьы. Ишиаша ицо аефир аҿы есымчыбжьатәи адырраҭара «Ахшыҩлаҵара». Ари адырраҭара аиҿкаараҿы адгылара ҳзыҟанаҵоит абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә хеилак. Урҭ анапхгара, Аԥсны абиуџьет, иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, абас еиԥш еиҿкаау аусеицуразы. Даҽазныкгьы ишәгәаласыршәоит, ҳара ҳхықәкы хада гәаартыратә еицәажәара аиҿкаара, Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа рзы, Аԥсны иҟоу апроблемақәа, урҭ рыӡбаразы ҳара ҳстудиахь иааҳԥхьо ҳасасцәа ирымоу агәаанагара. Уаха дсасны даҳҭоуп Аԥсны ибзианы еицырдыруа ҳџьынџьуаҩы Ҳаири Қәҭарба, ашәҟәыҩҩы, аҵарауаҩ, аиҭагаҩ, ажурналист. Бзиала уаабеит. Бзиа жәбааит. Сара сеигәырӷьоит уаха ҳара ҳастудиаҿы уара уҟазаара, иҳәатәуп, ҳтелехәаԥшцәагьы иргәаласыршәар сҭахуп. Ҳара 12 шықәса раԥхьа абаза аефир аҟны аусура ҳаналага, уара ҳдырраҭарақәа руак, адиаспора ргәеисыбжь мҩаԥызгоз уакәын, иахьа уԥсуа маҭәа уԥшӡаӡа ҳастудиаҿы ҩаԥхьа уахьыҟоу ари ҳара ҳзы хҭыс бзиоуп. Ҭабуп, ҭабуп. Ҳаицәажәара ҳалагар сҭахуп. 1990 шықәса Ҭырқәтәыла раԥхьаӡа ҳанеибадырыз ианысҵаз аиҿцәажәарала. Иара убысҟан уаҟа иусҭоз азҵаарақәа урҭ ҩаԥхьа иаҳгәалаҳаршәар сҭахуп. Ҳрежиссиор сиҳәоит уи авидеонҵамҭа ҳирбарц. Абраҟа ҳзыҿцәажәаз, иаҳбаз, иаҳҳаз зегь рахьынтәи иналкааны ҳазааҭгыларц ҳҭахуп аԥсуа культура араҟа Ҭырқәтәыла аӡыргараҿы акыр аџьабаа зызбахьоу, амаҵ азызухьоу аҷкәынцәа рыӡбахә. Ибзианы еицырдыруеит араҟа Ҭырқәтәыла ишҭыҵхьоу ҳара зегь ҳзыҳәан акыр дызҵазкуа ашәҟәы Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах», иара убасгьы Иура Аргәын иҭоурыхтә шәҟәы. Абарҭ реиҭагара ушалагаз, рҭыжьра шымҩаԥысыз атәы уаҳзалацәажәар сҭахуп. Аԥсуаа рҭоурых, аԥсуа жәла ишҭырқәам, ара Ҭырқәтәыла иҟоугьы ирдырааит. Хатәы бызшәак шҳамоу иаҳдыруеит, аха уи ҳара ҳабызшәа ишҭырқәшәам даҽа бызшәак шакәу рдырыр сҭаххан, Иура Аргәын ишәҟәыла салагеит. Уи адагьы «Ацынҵәарах» ҳара ҳадагьы аҭырқәцәагьы иаԥхьааит, аԥсуаа ҳәа, аублаа ҳәа жәлак шыҟоу рдырааит сҭаххан, уи азы ҳәа уи еиҭазгеит. 29 шықәса раԥхьа Ҭырқәтәыла, Сҭампыл, убраҟа ҳаибадырит, убраҟа ианҵан абри аиҿцәажәара. Уажәы уи ҳгәаларшәо исҳәарц исҭаху ашәҟәыԥхьара, аиҭанеиааира, аибабара, 10 шықәсала ҳаиҳабацәа згәҭыхас рыԥсадгьыл ирымаз, иахьа урҭ агәашәқәа анаат, уи алшарақәа анцәырҵ, абызшәа ҳәа зыӡбахә уҳәоз, нас аиҭагара, аԥсуа литература, егьырҭ абызшәақәа аҭырқәшәахь аиҭагара. Абарҭ зегьы усҟан иубоз, узызхәыцуаз, иахьа 2007 шықәса раахыс Аԥсны унхоит, Аԥсны уҟоуп, Аԥсны аҳәынҭқарра аԥсуа жәлар рыԥсҭазаашьа уԥсҭазаашьоуп. Абарҭ зегьы абри аамҭа ииасыз иунарбеи? Иацҳҵама ашәҟәыԥхьара, ашәҟәыҩра, иацҳҵама агәыбылра, усҟан ҳазгәышьоз ахьаақәа, гәҭыхақәас иҳамаз аҿы ԥхьаҟа ацара абанӡаҳалшеи? Уи еизганы ажәакала иацҳҵеит, мамзар иҳагхеит аҳәара иашаӡам. Иахьацаҳҵақәазгьы рацәоуп, аха иахьҳагқәазгьы рацәоуп. Уажәы игәасҭо аҟарала убриоуп, сара 1990 шықәса рзы арагьы сааит Аԥсны. Усҟан аԥсуаа Аҟәа ирацәангьы инхаӡомызт, имаҷӡан, ақыҭақәа рахь иаҳа ирацәаны иҟан. Аха аԥсуаа избаз зегьы ахатәы бызшәа адагьы актәи абызшәаны аԥсшәа акәын ирҳәоз. Аҷҷаҳәа аԥсшәа рҳәон. Сара санхәыҷыз сгәалашәоит убри аамҭазы. Кәтол ақыҭа аҟны сынхеит уахык убра. Шьыжьымҭан ҭакәажәык, бырг ԥҳәыск, лмоҭа хәыҷы длышьҭагылоуп, Ахәыҷы длыхәҷуеит, саргьы снеир сҭахуп ҳәа дахьцо, илуам, диаҵаҟьоит, аҩныҟа уца лҳәоит, схәыҷра сгәаланаршьеит. Сара усҟан ара санаа, шәазхәыци, уи ашықәса рзы 30 шықәса сеиҳан. Аха ахәыҷы нымхаӡацызт Ҭырқәтәыла убри аамҭазгьы аԥсшәа здыруа. Убри ахәыҷқәа анызба, са схәыҷра сгәалашәан, даарагьы сгәы рыԥшьшьаан. Аха уажә избоит, ахәыҷқәа моу адуцәагьы аԥсшәа рҳәаӡом. Иаҳҳәаӡом, ҳхы азаҳжьаауеи. Ақалақь аҟны сара ашәҟәыҩҩцәа збоит, ргәы иалымсааит, ԥсыуала ашәҟәқәа рҩуеит, 70 шықәса рхыҵуеит, 80 шықәса рхыҵуеит, дара-дара ианеидгылалак урыс бызшәала ишеилацәажәо. Убри аганахьала, абызшәа аганахьала раԥхьа иргыланы даара аграқәа ҳамоуп. Сара игәасҭо аҟара шьҭахьҟа ҳцеит ҳәа сазхәыцуеит. Егьи аганала ҳхы ҳақәиҭуп, ҳара ҳхатәы шәҟәқәа ҭҳажьуеит, агазеҭқәа ҳамоуп, ажурналқәа ҳамоуп, аӡәгьы даҳалацәажәаӡом. Иахьынӡаҳалшо ала убырҭ ҟаҳҵоит, убри аганахьалагьы ԥыҭк иацҳҵазар ҟалап ҳәа сазхәыцуеит. Иара уаҟа Ҭырқәтәыла аԥхьара аганахьала, ҭырқә бызшәала, аԥсуа тема иазку, аԥсуа тематика иазку ала аԥхьара, аԥсышәала уаҟа аԥхьара, абри аганахьала уаҟа иацырҵама, ишԥаҟоу? Уахь иацлеит, нас, уи аҳәаақәа аныхҩаз аамҭазы аратәи асистема иеиԥшны системакгьы уахь иҟан, фашист системак ыҟан. Убас иҟан, шәазхәыци, сара аԥсшәа аҟынтәи аҭырқәшәа ашәҟәы ахьеиҭазгаз азы, убри аамҭазы азакәанқәа рыла 10 шықәса аҭакра сықәшәаны сыҟан. Аԥсуа бызшәа ҳәа бызшәак ыҟоуп ҳәа алацәажәара, убри абызшәа аҟынтәи аҭырқәшәахь еиҭагара, ишԥарҳәои, ишысҳәаз еиԥш, аҭакра сықәзыршьуаз усын. Убри азы ажәлар шәуан, уи аҟара ашәҟәқәа ирышьҭаӡамызт, аԥхьара иашьҭаӡамызт, аха ари аҳәаақәа аныхтәы ашьҭахь, Совет Еидгылара мацара акәӡам, Ҭырқәтәылагьы аҽаԥсахрақәа, Евросоиуз, Соиуз азакәанқәа Ҭырқәтәыла, аԥҟаррақәа Ҭырқәтәыла аус ауа иалагеит. Уажәы аҩыра, аԥхьара, аиҭагарақәа рганахьала ҳхы ҳақәиҭуп Ҭырқәтәыла. Уигьы иаанагоит, ишаҳҭаху иаҳҩуеит, иаҳҭаххар, иҳалшозар иҟаҳҵоит, аанагоит. Аха уи аамҭа иаҳа аԥсшәа здыруаз, аԥсуара здыруаз ауаа ыҟан, аха уаантәи иахьанӡагьы 25 шықәса ҵит, убрагьы ассимилиациа абызшәа аганахьала даараӡа иӷәӷәаны иҳауит, уажә ԥсышәала ашәҟәқәа раԥхьа иқәуҵаргьы изаԥхьаӡом. Ишԥарҳәо, алфавит рҵаргьы изаԥхьаӡом, абызшәа рыздырӡом. Ахагьы аганахьала ҭырқәшәала, англыз бызшәала, османуаа рыбызшәала архивқәа рҟынтәи анахь-арахь иԥшааны иашьҭоуп, аҿар раԥхьа иргылангьы ҳҭоурых иашьҭоуп, ҳкультура иашьҭоуп. Уи аганахьала даара иӷәӷәаны адиаспора иацлеит сҳәар, амц сҳәаӡом, ииашоуп убри. Уара уажәа иалаҵаны иуҳәеит, иҟан аамҭа, сыԥсуоуп уҳәар аныҟамлоз. Уажә, иахьа ушеилаҳәо еиԥш, уԥсуа камжәик аба ушәҵаны Ҭырқәтәыла уцәырҵырц аныҟамлоз, ашкол аҿы аԥсуа бызшәа аҵара алшара аныҟамыз. Иахьа аҭырқә ҳәынҭқар иҳәоит, Ҭырқәтәыла инхо ажәларқәа анеиқәиԥхьаӡо аԥсуаа, ачерқьесқәа, аҟабарда, абазақәа, аамҭа акырӡа аҽаԥсахит. Иахьа уи иаанартит алшара ауаа гәыԥ иахьеиланхо абызшәатә курсқәа раартра. Абри рхы иабанӡадырхәо? Рхы иадырхәар рҭахуп, аиашаз, изҭаху рацәоуп, аха убри уажәы абра иҟоу ҳашьцәа ирдырыр сҭахуп. Аҭырқәшәеи аԥсшәеи иара грамматикалагьы ахәыцшьалагьы зынӡа еиԥшӡам. Аԥсуа бызшәа хатәы бызшәаны ианузымҵа, уҭаацәараҟны ианузымҵа, арагьы ишәымбои, ахәыҷы данхәыҷу аҭаацәараҟны ианизымҵалак, нас даара аџьабаа ду ибоит, ишаҭахугьы зынӡа изыҵаӡом. Уаагьы убас ирыхьт, нас, ажәлар аԥсшәа рзымдырӡакәан иааӡеит, уажә ирҭахуп аԥсуа культуратә ҩнқәа дырнеихь заҳҳәо акурсқәа ыҟоуп, арантәи арҵаҩцәа неиуеит, уаантәи арҵаҩцәа иҳааӡеит, иҳамоуп, инеиуеит гәыԥ-гәыԥла, аха ирҵоит, уи ргәы ахьазыблуаз ажәақәак рҵоит, мамзар ԥыҭк еицәажәо аҟара ирҵоит, аха уи иаанагаӡом урҭ аԥсшәа рзыҵуеит ҳәа. Ирзыҵаӡом, игәасҭо убри ауп. Ргәы азыбло аҟара, акы-ҩба ажәа ҳәара иалыздыраауеи, ара ианааилак, ԥыҭк рхы иадырхәо аҟара ирҵоит, аха Хаҭы бызшәаны ирҳәо аҟара уи акурсқәа рыла егьалҵӡом, убри ҳхы ҳамжьароуп. Иашоуп, ҳхы ҳамжьароуп, иҟоу шыҟоу ҭҵааны, еилкааны, ахәшьара аҭаны иаҳҳәароуп, убысҟаноуп нас иҟаҵатәу еилаҳкаартә еиԥш аҭагылазаашьа анҳауа. Иҳәатәуп, нас, ара ҳдырраҭара ҳаналагоз иазгәасҭеит, ҳдырраҭара адгылара анаҭоит абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә хеилак, уи имҩаԥырго Аԥсны абызшәа адырҵаразы, урҭ абызшәатә курсқәа реиҿкааразы, ахәыҷбаҳчақәа рҿы уи аус иҵегь арҭбаара азыҳәан иҟарҵо рацәоуп, аха иахьазымхо, ишазымхо ҳара зегьы иаабоит. Аԥсуа бызшәа ақыҭаҿы ианыҟаз ахәыҷқәа, ҳара зегьы ҳааӡара ақыҭаҿы ианымҩаԥысуаз, иара Ҭырқәтәыла уас, уи аҿырԥштәы ишьақәнарӷәӷәеит абызшәа ҭаацәарала ишаҳгаз зегьы, иахьа уажә уареи сареи ҳаицәажәарагьы уи ишьақәнарӷәӷәоит, аха иахьа аҭагылазаашьа аҽанаԥсаха, иара Ҭырқәтәылагьы, иара Аԥсныгьы, аԥсуаа еиҳарак ақалақь ахь ианиас, ақалақь ԥсҭазаараҿы уа даҽа ҭагылазаашьак ҟалеит. Абри аҭҵаара имҩаԥыргои, уа аҭагылазаашьа иҟои, убырҭ еиҿырцааны абызшәа дырҵара аиӷьтәра амҩақәас, азхәыцра, аилацәажәарақәа, абарҭ мҩақәас иубо. Уажәы сара даҽа ганкахьала сахәаԥшыр сҭахуп. Шәазхәыц уажәы аԥсыӡ. Аӡы иҭоуп, ус ауми, аӡы иахьҭоу. Аԥсыӡ ҟазшьа акәым, аха даҽак ҟанаҵар, иаҳҳәап, иԥырыр аҵыс еиԥш. Мамзар, иалҵрауеи, даҽакала ахы мҩаԥнагар иџьаҳшьоит, ус ауми? Аԥсыӡ аӡы иҭоуп. Аԥсыӡ иҟанаҵои аӡы аҟны иӡысуеит, иара иахәҭоу ҟанаҵоит. Аха аӡы ианҭухлак, адгьыл ахь иоурышьит, икаурышьит. Уа иҟанаҵалакгьы аԥсыӡ ҵасқәа ракәӡам иҟанаҵо, даҽакоуп. Аԥсҭазаара имԥсразы аџьабаа абоит, иԥаӷь-ԥаӷьуеит, ани-ари ҟанаҵоит, уаҳа деталь азахәыцӡом. Аԥсыӡ ҵасқәа ныҟәызгап ҳәа уи изахәыцӡом. Уи шәазхәыц, диаспора иқәынхо аԥсуаагьы убас ҳаҟоуп ҳара. Аӡы иҭам. Ак хасмыхьуазар, ари аубых фильмк аҿы абри рхы иадырхәон ари аԥсыӡ, абри асиужет. Аубых фильм сыздыруам. Уи ыҟоуп, аиеи, сара сроман аҟынгьы еиԥшны детальк ыҟоуп. Уажәы диаспора иқәынхо аԥсуаа аӡы иҭыҵыз аԥсыӡ еиԥшуп. Аха убас шаҟоугьы, уажәы ҳаназхәыцлак иџьаҳшьо аҟара, иалыздыруа рхы рыхьчеит диаспора иқәынхо. Шәазхәыц, сара абрантәи ицаз Базала Имоҭа-иԥа соуп. 150 шықәса рашьҭахь сааин абра, Абаза телевидение аҟны ицқьаӡах, ашьха ӡыхь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа исзымҳәозаргьы, схатәы бызшәала сцәажәозар, убри иаҵанакуа даара идууп ҳәа сазхәыцуеит. Уажәы абри чыԥныҳәас ирымԥхьаӡааит џьоукы, аха уажәы ақалақь аҟны џьара снеиуеит сара, ԥсышәала срацәажәоит. Урыс бызшәала аҭак сырҭоит. Саҭамыз, сашьа, сара аурыс бызшәа сыздырӡом, ԥсышәала шәсацәажәа анысҳәалак, ҳара аԥсуа школ ахь ҳамцаӡеит, аурыс школ ахь ҳцеит, убри азы ҳаҭамыз аԥсшәа ҳзыҳәаӡом рҳәоит. Ҳара уа ҳахьыҟоу есымша аԥсуа школ ахь ҳцазшәа ҳара иаҳҳәоит, аха дара абра ҳара ақалақь аҟны ҳиит, мамзар ақалақь ҳааӡеит, мамзаргьы, ишԥарҳәо, аԥсуа школ ҳамбаӡеит, убри азы иҳаздырӡом ҳәа, ҿырԥштәыга, ииашам ҿырԥштәыгак ала иҳазнеиуеит. Хымԥада. Исҳәар исҭаху, раԥхьа абри ҳара ҳапроблема ибзианы иҭаҳҵаароуп. Аҳақьым иҟны уаннеилак, анализқәа иҭаххоит, изиҭаххои? Дҳақьымуп, дааухәаԥшны зегьы иҳәар алшома? Иалшаӡом. Анализқәак ибароуп. Ҳара ҳапроблемақәа иаҳдыруа, ҳара ҳазхәыцуа апроблемақәа ҳамоуп, аха убри ииашоума, ииашамма анализқәа ҟаҳамҵаӡацт. Уажә зны-зынла даҽа ганкахьалагьы сгәы сыхьуеит уажәы. Шәазхәыци, зықьҩыла ҳҵеицәа ахақәиҭразы, ҳкультуразы, рыбызшәазы, ҳԥеиԥш азы иҭахеит, ус ауми? Уи изныкымкәан. Аиеи, уи аҭоурых аҟны шаҟантәи иҟалеи, шаҟантәи иҟалеи, аҵыхәтәантәиоуп изысҳәо уажәы аҿырԥштәыгас. Уи шәазхәыц, 15 шықәса зхыҵуаз, 20 шықәса зхыҵуаз, 30 шықәса зхыҵуаз, ҳара ҳаҟоуп, сара 60 шықәса схыҵуеит, аха уи дыԥсит, дҭахеит, анышә дыҵоуп абыржәы. Дызҭахеи са исзеилкааӡом зны-зынла. Убри зыԥсадгьыл азы, зкультура азы, зыбызшәа азы иҭахаз анышә иҵоу рхәыҷқәа аԥсшәа рыздырӡом, рхәыҷқәа аԥсуара иазааигәаӡам, иаҿыхарахеит. Изхарада иара убра анышә дахьыҵоу дыҵны ихәыҷы иара диааӡозма? Ҳара иҳааӡар акәымзи? Убарҭ рхәыҷқәа ԥсышәала, ԥсуа ҵасла, қьабзла ҳԥеиԥш азы ҳара иҳааӡар акәымзи? Ҳара ҳзы дҭахеит убри. Ихәыҷы ҳара дҳааӡар акәымзи? Убри аганахьала интерес ҳамамшәа избоит. Уаҟәыҵ уи иҭахаз рхәыҷқәа, ҳара ҳхәыҷқәа ԥсуала, ԥсуа ҵасла, ԥсышәала иҳааӡаӡом. Нас ҳзеибашьи? Ҳара ҳаԥсадгьыл аҟны, иалыздыруа Аԥсны аҟны аԥсшәа ҳамҳәозар, аԥсшәа ҳхашҭуазар, ҳҳәынҭқаррахар иҟалои, ҳхы ҳақәиҭзар иҟалои, иаанагои, убри хақәиҭроума? Са сгәаанагарала, уи хақәиҭраӡам. Даҽа ганкахьала ҳазхәыцроуп абри. Ахақәиҭреи аҳәынҭқарреи шьаҭас иамоу, азакәан хадаҿы ишану еиԥш, раԥхьаӡа иргылан абызшәоуп, абызшәа иарҿиоит егьырҭ зегьы, акультурагьы, уи ахырхарҭақәа зегьы, уи ада ҳара ԥсыхәа шҳамам зегьы еицазхаҳҵароуп. Хықәкы хадас иҟоу уи азхәыцра амацара акәын, уи арҽеира азыҳәан аҿыҵгақәа рыԥшаара акәымкәан, излеицаҳаӡбарызеи ҳәа амҩақәа ҳрышьҭалароуп. Уажәы аҩбатәи ахырхарҭахь сиасыр сҭахуп, аҩбатәи ахәҭахьы. Уи азы дҳацхраауеит Омар Беигәа ииҳәо ахшыҩҵак. Уи ишьақәнархоит ахшыҩ лаҵарахь абалагь аиаша аԥшаара шаҳҭаху. Ҳахәаԥшып уи. Агәыӷра зхылҵуа амҩа шадырны ақәлара ауп. Амҩа шадырны ҳазықәлар, ҳгәыӷра зҳауеит, ҳаиқәшәоит. Уи амшала амҩа иаша дырны ҳақәлароуп аԥсуа жәлар. Уигьы зыԥсы ҭоу зегьы дҳагамзар, акы идыруеит. Зыԥсы ҭоу зегь какака рдыруеит. Уара иудыруа са исыздыруам, ани иидыруа са исыздыруам, сара издыруа уа иуздыруам, зегь какака аадыруеит. Уара иудыруа аҟны сара уа сузыӡырҩуа, иуҳәо ала ныҟәашьа ҟазҵо, сара издыруа ала уара уныҟәо, ас ҳаимаданы, хыла ҳаимаданы, ҳаизҵаауа, ҳаизныҟәар, амҩа иаша ҳақәнагалоит. Амҩа иашагьы ҳара ҳаиқәнархоит. Ҳгәыӷра макьана изԥымҵәац, иахьа дук иаизыӡырҩуаз џьоук маҷыҩзаргьы, уаҵәы иацлап, иабацари ҳәаны ҳгәыӷуеит. Ҳгәыӷра ԥымҵәакәа ҳазлацо уи алоуп. Ҳара иҳаман ауаа дуқәа. Урҭ иаҳзынрыжьит аҭынха, ауасиаҭ иныҟәгатәу, инагӡатәу. Ахшыҩ лаҵара аҟаҵара аҭахуп, иҳәеит. Амҩа ԥшаатәуп урҭ рыӡбараз, иҳәеит. Абри ҳазхәаԥшыз абжәы анҵамҭа уҩнуҵаҟа иарҿу ахәыцрақәас. Раԥхьа иара Бигәа Омер ду изакәны акы-ҩба ажәа сҳәар сҭахуп. Иара ибзианы издыруаз дҳаиҳабын, ҳара ҳзы амшын фанарын иара. Алашарбаган ҳара ҳзы даара иӷәӷәаны. Ҳара ҳанааӡоз аамҭазы, аиашазы, аԥсуара иазкны, Аԥсны иазкны, џьара ҽаҳәақәак, шәҟәқәак егьҳамаӡамызт. Иара ахадара ззихуаз гәыԥк ыҟан, журналк ҭрыжьуа иалагеит. Аԥсуаа рыӡбахә, егьырҭ акавказ уаагьы ыҟан, аха иаҳа ирацәаны аԥсуаа рыӡбахә аман. Нас иара иҩызцәа рҟынтәи џьоукы ирҩуа иалагеит аԥсуаа ирызкны убри ажурнал аҟны. Маҷ-маҷ нас уи изынахьынӡароу аҟара. Аха убри ажурнал аҟынгьы убас ишырҭахымзгьы ҩысҭаарак ала иазнеиуан, иара убри акоммунистцәа ирҿагылоу журналушәа иҭрыжьуан. Ҳара аурысцәа ҳахдырҵәеит, убри азы акоммунистцәа ҳҭахӡам ҳәа, аха ирҳәар ирҭахыз уи акәӡамызт. Убри Ҭырқәтәылатәи асистема уи иахьаҭаху азы, убри ирҳәозшәа ҟаҵаны, нас аԥсуаа, аԥсуа ҵасқәа, аҭоурых уи иазкны ирҩуан. Уи ашьҭахь иара ихатә шәҟәқәа иҩуа далагеит Бигәа Омер. Абри сара зыӡбахә сҳәо аныҟалоз, сара 10 шықәса схыҵуан абри ажурнал аамҭазы, 10 шықәсагьы схыҵӡомызт. Аха ишәҟәқәа ҭижьуа даналага сыҷкәынан. Ашкол аҵыхәтәантәи аклассқәа рҟны сыҟан, нас университет сҭалеит. Ишәҟәқәа иаҳдырбаз, иаҳнарбаз рацәоуп. Амилаҭ хдырра аганахьала уи адагьы аперспектива ду ҳанаҭеит. Ԥсадгьылк шҳамоу, аԥсадгьыл аҟны аԥсуаа шыҟоу, рҭагылазаашьа ибзиамзаргьы, зынӡа имаҷны инхазаргьы, 17% инхазаргьы, ҳаԥсадгьыл шырхьчауа, аԥсадгьыл азы ианаҭаху ашьа шкарҭәауа, ишьҭахьуа, убарҭ изегьы раԥхьаӡа иаҳзырбаз, амҩа ҳақәызҵаз иара иоуп. Абрагь ишыжәбо еиԥш, иҟаиҵо аусқәа зегь рҟны аҟәышра алан. Ганкахьала дахәаԥшӡомызт. Ишәымбои, Аԥсны иҟаҳҵогьы, иҟаҳҵатәугьы ҳаиҳәоит, уа диаспораҟны иҟоугьы иҟарҵаша ҳаиҳәоит. Есқьынагьы ианаамҭамыз даҳцәыӡит, даҳцәыԥсит ҳәа сазхәыцуеит, 100 шықәса ихыҵуан, аха даҽа 20 шықәса, 30 шықәса ҟара аԥсынҵры иоур, убри иҟынтә иаҳҵоз, иалыздыраауеи, ирацәан, убас сазхәыцуеит. Аха иара иҩымҭақәа нымхеи, иара ихшыҩҵакқәа нымхеи, уи азоуми абиԥарақәа зыҟоу абарҭ ишԥанаҳагӡари абарҭ рыгәҭакы? Иахьа алшара ҿыцқәа анцәырҵ, иахьа ҳара аҳәынҭқарра анҳамоу. Раԥхьаӡа иргыланы ибзиаӡаны ҳаилибакаароуп. Убри ижәдырыр сҭахуп, диаспора инхо аԥсуаа 80% Аԥсны аԥсуаа ишахәҭоу, ишиашоу рыздырӡом. Уи изхароу са дсыздырӡом, аха ирыздырӡом. Абра Аԥсны иҟоу аԥсуаагьы 80% диаспора иқәынхо аԥсуаа рҭагылазаашьа, ринтересқәа ишаҟоу, ишынхо, иалыздыраауеи, акультура ишахәаԥшуа, аԥсадгьыл ишахәаԥшуа, убри ҳаздырӡом абра Аԥсны инхогьы. 25 шықәса ҵит, аҳәаақәа хтит, ахақәиҭра ҳгеит, ҳҳәынҭқарра ҳамоуп, аха абри ҳзымыӡбаӡеит. Ҳаилибакаараз раԥхьа ҳаибадырроуп, ҳзеибадырӡом. Исыздырӡом, ара иаауагьы, нас, ирацәаӡаны иааит ҳҳәаргьы, процентк акәзаргьы диаспора иҟоу иааит, аха абра иҟоугьы идҳарбаз, мамзаргьы Аԥсны иазкны ирбаз, Аԥсны ҳҭагылазаашьа унарбаӡом. Нас ҳаӷацәа ыҟоуп. Ҳаӷацәа шәаргьы ижәдыруеит, саргьы ҳазегьы иаҳдыруеит. Ҳаӷацәа аус руеит. Аҭырқәа џьапҟак убыс аҳәоит, аӡы чуеит, аха аӷа дычаӡом, аус иуеит. Ҳара иҳазкны, Аԥсны иазкны есымша даара иӷәӷәаны антипропаганда ҟарҵоит. Иазымхаӡеит систематикала уџьгәы ҳашьцәа ҳара зегь раасҭа иаҳзааигәоу адыгаак ржьан, гәыԥк иржьан, Аԥсны адыгааи аԥсуааи, диаспорагьы арахь Кавказгьы ҳаижәырҵаразы уахынла-ҽынла аус руеит. Ҳара шаҟантәи абра иалыздыраауеи, саҭеимҵааит, нас ибааԥсыла дазнеит сҳәаӡом, апарламент аиҳабгьы дналакны абри апроблемақәа срылацәажәахьеит. Шәааи, абри адыгаа ирызку апроблема, адыгаа рганахьала иаҟаҵатәу рацәоуп, убарҭ ҳашьцәа роуп, есқьынагьы иаҳҭахуп, Аԥснгьы дара рыԥсадгьыл еиԥшгьы бзиа ирбоит, шәааи, абарҭ ҳаӷартәуеит, аус руеит уахынла-ҽынла, миллион долларла Америка афондқәа ыҟоуп, убарҭ афондқәа рхы иархәаны, аԥсуааи адыгааи диаспорагьы абрагьы ҳаиҿадыргылар рҭахуп, аус руеит. Аха ҳара иҟаҳҵо убри аганахьала акызаҵәык ыҟаӡам. Аԥсуаа, уи адыгаа саҟәыҵ, аԥсуаа ҳганахьалагьы ирацәаныгьы ыҟаӡам. Уаантәи ара аиааира амш азы џьоукы аауеит, мамзар организациак аҟоуп, џьоукы аауеит, иааиуеит, ҳааилацәажәоит, ҳаимлысуеит. Аиашаҵәҟьаны ишаҭаху акгьы ҳзыҟамҵаӡеит. Иҟаҵатәу ҳәа усазҵаар, уигьы са спрофессорӡам, убри аганахьала иҭҵааны ирацәаҩнгьы сымаӡам, аха абри ҳалацәажәароуп, ҳааизаны иҟаҵатәу, раԥхьа ишысҳәаз еиԥш, аҳақьым иҟны уаннеилак, ачымазаҩразы анализ шиҭаху еиԥш, раԥхьа анализқәак ҟаҵаны, нас ахәышәтәра аганахь ҳцап ҳәа сазхәыцуеит. Иркьаҿны исҳәозар, раԥхьа игылоу ҳапроблема абри аилибакаара. Ҳзеилибакааӡом, ҳаибаздырӡом, раԥхьа ҳаибадырроуп ҳәа сазхәыцуеит. Ну, ари даараӡа иҿыцзаргьы ҟалап абри иуҳәаз азгәаҭа. Аилибакаара ада уск аицнагӡара ахаҿаагара уадаҩуп. Аефир ҟалаанӡа ҳанеицәажәоз иуҳәон, уажәгьы уажәа иалаҵаны иазгәоуҭеит, ҿыц Аԥсны аинформациа аганахьала, апропаганда аганахьала, уи аҟамызшәа, ара аԥсуаа нықәымхозшәа, иахьа, 21-тәи ашәышықәсазы аинтернет алшарақәа зегь шыҟоугьы, абри уа ҿыц аусура иеиҿыркаауаз, еиҳарак абни Аԥсны оккупациа зызу дгьылуп ҳәа, Қырҭтәыла азакәан ирыдыркылаз рхы иархәаны, Ҭырқәтәыла егьырҭ адгьылқәеи рҿы имҩаԥысуа аусура абри уалацәажәар сҭахын, Аԥсны уи ираҳарц, еилыркаарц азыҳәа. Нас, ԥыхьангьы ишысҳәаз еиԥш, ҳаӷацәа аус руеит, урҭ ирыцхраауагьы рацәоуп. Ҳара Урыстәылада иҳалагылоу тәыла ыҟаӡам, ижәдыруеит. Аха егьырҭ Ҭырқәтәыла аҳәынҭқаррагьы иналакны убригьы рхы иадырхәоит. Аҭагылазаашьа убри иаанагеит, рхы иадырхәоит. Союз, Европа, Америка, Америка иҟоу афондқәа ыҟоуп убри иазкны. Аԥара рхы иадырхәоит. Аԥара ануоулак, аԥара ирацәаны иумазар, ишуҭаху ирацәаны аус ууеит. Аха убри аҟара аԥара шнырхызгьы, 10 шықәса еиҳауп абыржәы убри аԥахьан исҳәаз адыгаа ирызкны ишьақәдыргылаз апроект, 10 шықәса, ишԥарҳәо, ачерқьесцәа рыхҿарамш ҳәа иудыруеит, иазхарҵазшәа ҟарҵан, уа абаҟа дыргылеит, ани ҟарҵеит, ари ҟарҵеит, аха сеигәырӷьан ишәасҳәо акы ыҟоуп, абри аҟара аԥара нырхит, абри аҟара аус руит, ҩысҭаацәаки гаӡацәаки рыда адыгаа аӡәгьы рзымжьаӡеит. Адыгаа жәлар абыржәгьы иҳавагылоуп, иҳадгылоуп есқьынагьы, ишысҳәаз еиԥш, агьалымҵит. Аха уи иаанагаӡом, ҳара егь ҟамҵаӡакәан, ҳабжьы мыргаӡакәан абас наунагӡа ҳаанхар, ас инхоит ҳәа. Аамҭак ааиуеит, убри аҟара аџьабаа азыдырбалаз, убри аҟара аԥара инырхыз апроект акалшьуагьы иалагоит. Ҳаргьы ԥыҭк аус ҳауроуп. Ҳдиаспора аганахьала раԥхьа иргыланы, ҳдиаспора иаҳа ибзианы еилиҳкааразы, ҳдиаспора ҳдырроуп. Аиаша сҳәоит, иҳаздырӡом. Уажәы сара зны-зынла, нас, сара уа сааӡеит, убрантәи сааит, ушьҭа 12 шықәса ҵит, аха уа сиит, уа сааӡеит, уа аҵара сҵеит, университет аҵара уа исҵеит зегь рыла. Абыржәгьы издыруеит, уахынла-ҽынла интернет аҟынтәи аҭырқәа адына сымоуп, Спутник аҟынтәи аканалқәа срыхәаԥшуеит, имҩаԥысуа зегь збоит. Аха абра зны-зынла аҭыԥантәи сашьцәа рыла ҳаидтәалан ҳанеицәажәо, Ҭырқәтәыла иазкны ирдыруа, исымҳәеи уара, 80% ииашаӡам. Аха џьара ираҳаит. Усҟан иаанагои, ҳара ҳаасҭа ибзианы аус руеит ҳаӷацәа. Интернет аҟынтәи акы анырҵоит, ателевидениеқәа рҟны акы рышьҭоит, ани ҟарҵоит, ари ҟарҵоит. Ҳара ҳаасҭа ибзианы аус уны, абра ҳаҩныҵҟатәи аԥсуаагьы ииашамкәан информациа рырҭоит. Убри абра ишыҟарҵогьы, уахьгьы иҟарҵоит. Убри иаҿуп. Ибзиоуп уи, аҩнуҵаҟа рхы иадырхәо, насгьы хықәкыла иҟоу апроблемақәа ҳрылацәажәоит. Уажәы идҳарбарц, ҳахәаԥшырц сҭахуп. Ҳара зда ԥсыхәа ҳамам, ҳаԥхьаҟатәи аҳәынҭқарра аҿиара азыҳәан иаҭаху ҳәа Владислав Григори-иԥа Арӡынба иԥхьаӡаны иазгәеиҭаз аиааира ашықәс азыҳәа, 1993 шықәсазы ииҳәаз ахшыҩҵак ҳазыӡырҩыр сҭахуп, уи изныкымкәан ателехәаԥшрала идҳарбеит, аха уи исухы дырбара аҭахра ыҟазар ҟалап, избан акәзар, уи еилаҳамкаакәан ԥхьаҟа цашьа шҳамам сара агәра згоит. Ҳара ҳадгьыл ҳахьчеит, Егры ҳнеит, аха изаҳҭахуи ҳара аиааира, абра аԥсуаа нымхозар, ҳара ҳрацәамхар, избан акәзар, егьырҭ аан абра зегьы инхозар, ҳадгьылқәа ргар, ҳаҩнқәа ргар, иҳамоу зегьы ргар, иабаҳҭаху ҳара уи аҳәынҭқарра? Ҳара ҳрацәахароуп. Уи аамышьҭахь абри ацхыраарас иаҳнаҭо абри ҳашьцәа Ҭырқәтәыла ҳәа анырцә инхо рыргьежьра. Аха ҳара ганкахьала абри рыргьежьра ҳаҿуп, Арахь иахьааҳго, иҳәап, Бзыԥҭа иҟалахьоу ауп. Иара даараӡа ԥхашьарас дуны са исыԥхьаӡоит, убра идыртәаз хәҩык-ԥшьҩык ахәыҷқәа змоу ҳзыргәырӷьаша, ҳа ҳтәқәа неины идыршәуеит, зны-зынла инеины ижәыршәуеит, аҩнқәа ҳара иаанаҳкылап ҳәа. Дара Бзыԥҭа уи аҩнқәа рҿы инхоз шәа ишәымдыруеи? Аха ҳара ҳрыцхраароуп иахьа. Егьи аауазаргьы ара аҭыԥқәа рацәоуп иахьҳартәаша. Ҳашьцәа иааиааит арахь. Ҳазегьы абра ҳаизароуп Аԥсынтәыла. Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәыргылара анаҳҳәо, зегь раԥхьаӡа абри адемографиа проблема ҳаӡбароуп. Уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Ари Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада, раԥхьатәи ахада, иуасиаҭ ажәа, ииҳәаз ахшыҩҵак, уи инақәыршәаноуп ахеилак арепатриациазы уажәы аминистрра астатус змоу аԥҵарагьы шыҟалаз, то есть аҳәынҭқарра аганахьала иҟаҵоуп, зда ԥсыхәа амам аиҿкаарақәа, абри ахықәкы аус адуларазы, аԥсҭазаара аҿанагӡаразы. Аха уи аусбарҭаҿы аус зуа ауаагьы, ҳаргьы, уаажәларрагьы, Ҭырқәтәылагьы, Аԥсынгьы зегьы ибзианы еилаҳкаауеит. Уи аҭагылазаашьа, уи шцо, иааз рыхԥхьаӡара, уи раԥхьаҟа иадаҳԥхьаларц зылшо ауаа, амҩаԥысшьа шазымхо, аусура шазымхо, ишмаҷу, абраҟа уара уи апроблема бзианы издыруа уаҩык иаҳасабала, уи амҩа ианысыз уаҩык иаҳасабала азы угәаанагара. Абра аԥаса иуҳәеит ажәа, ихадароуп аилибакаара. Хымԥада, аилибакаара анҳаулак иаҳамӡбо егьыҟаӡам. Аха абри аҵх, абри аилибакаара ҟаларц азыҳәан, ари аусура ԥхылданы, лҵшәа аманы иҟаларц азыҳәан, ҳамч ахшыҩлаҵара азы угәаанагара иҟоу. Уажә раԥхьа иргыланы убри сҳәар сҭахуп, аибашьра дук иалҵыз милаҭ хәыҷык рзы репатриациа аганахьала, ҳажәлар шьҭахьҟа рхынҳәра аганахьала иҳалҳаршоз маҷӡам. Убри аганахьала аџьабаа збаз, зыԥсҭазаара иалҵыз, иҭабуп, зыԥсҭазаара иалҵызгьы рыԥсаҭа бзиахааит, урҭгьы иҭабуп ҳәа расҳәоит, абыржәгьы аџьабаа збо ҳажәлар зегьы рзы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Милаҭ хәыҷык аибашьра дук иалҵны, диаспора иқәынхо рашьцәа раагаразы ирбаз аџьабаа игәаҳамҭар, мамзаргьы убри аҟәша ҳамҭар, иҳамҳәар, даараӡа иԥхашьароуп. Аха убас акы ыҟоуп. Уажәы шәазхәыц, аԥсуаа Кьараз ҳәа акы рыман. Уи сара Кьараз ҳәа издыруа схәыҷраҟны, ақыҭаҟны, мшкы аӡәы имхы аидгыла ҟаҵаны, нас егьи еицыҟаҳҵон. Еицыҟаҳҵон, ласгьы иҟаҳҵон, амчгьы алҵуан, алҵшәагьы даара иӷәӷәаны иалҵуан. Уажәы сааижьҭеи убри сҳәоит сара, абыржәгьы исҳәап, шьаҟантәи исҳәеи, ҳажәлар ргәы ԥысҵәеит. Сара аргыларатә инженеруп. 16 тәылаҟны аус сухьеит. Сахьцалакгьы абыржәы аҟны игәасҭо убри ауп. Шәаҟәыҵ аҩн дуқәа аргылара, ацҳақәа ани ари, туалет хәыҷык шәыргылозар џьара, ԥшь-проект рҭахуп. Архитектура, иара алашара, аӡы, ани, ари, ԥшь-проект, туалет хәыҷӡак азы убри ирҭахуп. Ҳара 54 тәылаҟны инхо ҳдиаспора дуӡӡа ҳаԥсадгьыл ахь ираагаразы убри атуалет апроект аҟара проектк ҳамаӡам. Иҟаҳҵаргьы ҳҭахӡам, изаҳҭахым са исыздырӡом. Убри апроект аныҟаҳҵалак, иара апроект дуны иҟаҳҵаргьы ҟалоит, ихәыҷы проблемаӡам, дунгьы иҟаҳҵап. Зегьы ҳмылшаргьы убра ианаҳҵаз, 10 процентк ҳалшаргьы, лҵшәак алҵуеит. Аха апроект умамзар, уажә иаҳҳәап, диаспора иқәынхауа, абрахь изымаауа, уаҵәгьы изымаашьо, иԥсаангьы убра инхауа, аха амал змоу, аԥара змоу аԥсуаа ыҟоуп. Ҳашьцәа адыгаа ыҟоуп, егьырҭгьы ыҟоуп, иҳацхраауеит. Аха убри имч ҳара ҳхы иаҳархәаразы, уара проектк ҟаҵаны дахьгылашьо иаҳҳәароуп. Убас 10-ҩык ираҳҳәар, аӡәы дахьгылашьо дгылар, алҵшәа алҵуеит. Ишысҳәаз еиԥш, ара иҟоу ҳашьцәагьы уажәы репатриациа амч иамоу, абри аҟәрышь аԥара аганахьала иамшь зегьы иабантәааиуеи? Абра инхо аԥсуаа рлафахәынтәи 2 процентк аҟынтә иааиуеит, ус ауми, 25 шықәса ҵуеит, убас ицоит. Уара урҭгьы рыцҳауми? Абри амч зегьы абра изаҳԥшаауеи? Иҳамҳәои ара аасҭа хәынтә адиаспора ҳамоуп ҳәа? Уа иҟоугьы амч рымоуп. Изаауа даауеит, дааҳгап. Изымаауагьы иаҳҳәап, апроблема имоуп, дзааӡом, аха игәы азыблуеит. Игәазыблра ԥарала дҳацхраауазар дҳацхрааит, даҽа ганкахьала дҳацхраауазар, аха убри азы иҟаиҵо идырроуми? Апроект заҭаху. Иуҳәаз исгәаланаршәеит абраҟа имҩаԥысуаз аԥсуа-абаза конгресс аизара дук аҟны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада дықәгыло ирабжьеигеит убраҟа аҳәаанырцә. Абри аус ацхраара азыҳәан афонд аԥҵаны, ара 2 процентк изаҳгозар, дара уа есымзы уа долларк рҳәо, 10 рҳәо, сыздыруам, аха убри аҩыза абжьага ыҟан. Аха уигьы аҿиара алҵшәа имоуӡеит, ихцалак ирзеиҿымкааӡеит. Аха уажәы уа акультуратә дырнақьқәа рхеилак, федерациа еиҿкааны иҟоуп, урҭ мҽхакы ҭбаала аҭырқәа закәан инақәыршәаны уажә русура еиҿыркаауеит, алхрақәа мҩаԥыргоит ес-ҩышықәса. Убырҭ, убри аҩыза афонд аԥҵара, уи аҩыза ауаа разхьарԥшра, иҟоу апроект ҳәа иуҳәаз аус адулара, уахь аҽазышәара ҟарымҵаӡыси, мамзаргьы иҟарҵаны алҵшәа имоукәаны иҟоума? То есть ҩ-ганкла аицныҟәара. Убри аҭак даҽа ганкахьала иасҭар сҭахуп. Уажәы аибашьра аԥхьа, зхы иақәиҭу аҳәынҭқарра анҳамамыз аамҭазы, диаспора усҟангьы иҳаман, адернекқәа, аорганизациақәа ҳаман усҟангьы. Даара рус мариан. Изымариази? Диаспора иқәынхо аԥсуаа рассимилиациа иаҿагыларазы шықәсыктәи апроектқәа аҟарҵон, ирылшаз ҟарҵон, ирылымшаз ус инхон, ицон. Аха абыржәы диаспора проект иаҟауҵар иуҭаху изакәызаалакгьы Аԥсны умхәыцӡакәан, абратәи аиҳабыра ыҟамшәа уазхәыцныгьы узыҟаҵаӡом. Ари акы, ари акы. Аҩбатәигьы, уа организациақәа, дернекқәа убас иҟалеит, абри Аԥсны аиҳабыра диаспора иазкны, иаҳа, ишԥарҳәои, диаспоратәи апроблемақәа иаҳа ирацәаны иахьаламхәыз азы, дара-дара, диаспора иқәынхо аорганизациақәа дара-дара еиҿагыланы, еицлабны, абзиарақәа рҟынгьы еицлаблуеит уажәы, дара-дара еиӷаханы ианаҟоу аамҭақәагьы ҟалоит. Избан? Уразҵаар, зегьы Аԥсназы аус руеит. Аха Аԥсназы ибзиоу ҳәа ирхәыцуа, ари адернек иахәыцуа, егьи адернек даҽакала дазхәыцуеит. Абри иуҳәаз афонд аус зегьы алҵшәа залымҵри? Аха са шәсазҵаауазар, убри азы Аԥсны аиҳабыра абра аизарак мҩаԥыргоит, диаспора иқәынхо аорганизациақәа зегьы еилых ҟамҵаӡакәан ааԥхьара рзыҟарҵоит, ахаҭарнакцәа аауеит абра зегьы, зегь иреиҳабу Аԥсны аиҳабыроуп. Диаспора иҟоу аорганизациақәа дара-дара еизынхар, дара реицлабра амшала алҵшәа алҵӡом. Аха Аԥсны аиҳабыра абарҭ аорганизациақәа абра иаарыԥхьаны, шәааи, абааԥс, проектк ҟаҳҵап абри аганахьала. Шәхәыцрақәа еилашәҵа, шәыхшыҩ еилашәҵа. Саргьы исылшо ҟасҵап, проектк ҟаҳҵап, амҩа ҳаицықәлап рҳәар, сгәаанагара алҵшәа убасҟан иалҵуеит. Шәара диаспора иҟоу аԥсуаа афонд шьақәшәыргыла, апроект ҟашәҵа ануҳәа абыржәы, аибашьра аԥхьа уҳәар акы алҵуан, аха абыржәы иуадаҩуп. Ҳара ҳаимак, ҳаиҿак наҳагӡанӡагь 10 шықәса ииасуеит диаспора. Еилыскааит. Иахьынӡаздыруа, аамҭак азы иҟан хәыҷык абри афедерациа абжьы еиҿкаау. уаанӡа аус зуаз ахеилаки рыбжьара ахьшәашәарақәа ыҟан, аха уажәы урҭ азҵаарақәа зегьы ӡбны иаку еиҿкаараны иҟоуп ҳәа ус исаҳауеит, издыруеит, иагьхасҳәахьоу. Мамоу, убригьы даҽакала еилышәкаар сҭахӡам, еибашьӡом уа, убригьы Мамоу, нет, аибашьра акәым, аӡәгьы иаҳҳәап, уи аорганизациақәа рганахьала хаз-хазуп, аха аԥсра аҟынгьы, ачара аҟынгьы, зегьы еиҭынхацәоуп диаспора иҟоу, аруак А афедерациа дамоуп, егьи Б афедерациа дамоуп, аха рыԥсрагьы акоуп, рыбзарагьы акоуп, рчарагьы акоуп, еибабоит. Аха ус рзеицуӡом. Апроблема убри ауп. Убри иаҳа дара раасҭа имчу мчык организациа ҟаҵаны, дара рахь ааԥхьара ҟаҵаны аԥахьа анышьҭырхуа, уигьы закәи Аԥсны аҳәынҭқарроуп. Усҟан алҵшәа алҵуеит. Иахьа ҳара ҳажәлар иаку жәларуп, иахьыҟазаалак ԥсуа жәларуп. Иреиҳау амчрақәа ҳажәлар рҿы иҟаз, аиҳабыреи аиҵбыреи рҵас аганахьала. Убри аганахьала Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа, аҳәаантә инхо аԥсуаа, ржәытә ҵасқәа, рқьабзқәа, рыԥсуара, реиҳабыреи реиҵбыреи иаҳа еиқәдырхеит, иаҳа аус ауеит. Ара Аԥсны асовет аамҭа акоммунисттә идеологиагьы аныррақәа ӷәӷәала иҽеимкәан иҟанаҵеит. Убри аҟынтәи иҟоуп аҿырԥшы, абри ателехәаԥшцәа ирзеиҭоуҳәар сҭахын, 15 шықәса раԥхьа аҭырқәа аиҳабыра ирзынамыгӡоз адҵа, ахысра аанкылара, ачара агәырӷьара, абџьар аныҟәгара, ахысра аанкылара аԥсуаа иҟарҵоз аҿы абыргцәа ирыӡбеит. Абри аҭоурых, уи аҭоурыхгьы иахьа уажәраанӡагьы аԥсуа ԥсҭазаараҿы аҳәаанырцә, адиаспора рҟны абырг аиҳабацәа рыстатус. Уи ишәҳәаз даара ҿырԥштәыга дууп, аиашазы, аԥсуа ҵасқәа рганахьала ҳаԥсуара, ԥсуа ҵасла уаназнеилак, алҵшәа ду шалҵуа аганахьала, убри игәоуҭо ахҭыс дууп. Аха џьоукы игәарымҭо акы ыҟоуп убра. Уажәы шәазхәыц, диаспора џьара проблемак аӡбаразы аӡәы дцәырҵны убас иҳәар ҟалоит уажәы. Шәааи, абааԥс, ҳаизап, абри ҳаӡбап иҳәар ҟалоит. Џьоукы еизоит, ирыӡбоит, аха ажәлар иақәныҟәаӡом. Аха уи аншьақәдыргылоз, убри еизара анаҟарҵоз, аиашаҵәҟьа ԥсуа ҵасла иазхәыц, иҟарҵаз убри ауп, аԥсуа қыҭақәа, ақалақьқәа рҟны иҟоу аԥсуа организациақәа зегьы еилых ҟамҵаӡакәан ааԥхьара рзыҟарҵеит. Ақыҭақәа зегьы рҟынтә ҩыџьа-ҩыџьа ахаҭарнакцәа неит уа. Ақалақь организациақәа рҟынтә зегьы убра иҟан. Иааидтәалан, еицырыӡбеит. Аха убри ааԥхьара ҟарҵаанӡа аԥхьагьы џьоукы ааизан, дара рыҩныҵҟа аус лассы иӡбаразы проектк ҟарҵан иҟан. Аха абри апроект ҳамоуп рымҳәаӡеит. Ажәлар ргәаанагарақәа зегьы ахаҭарнакцәа ирзыӡырҩит. Ани акы иҳәоит, ари акы иҳәоит, урҭ ианырҳәоз, дара рпроект иаламызгьы, убра дара иаларҵеит. Нас аҵыхәтәан ирҳәеит, абас, абас, абри цәырҵит, адын аҟны шәақәшаҳаҭума рҳәеит. Ақыҭақәа, ақалақьқәа ахаҭарнакцәа зегьы иақәшаҳаҭхеит. Ианақәшаҳаҭха, убри иаанагеит ушьҭа аӡәгьы даҽа ганк ахьы дзавалаӡом, қыҭа заҵәык изавалаӡом. Ирыӡбаз аус аҟныгьы убас рҳәеит. Иаҳҳәап, уажәы ачарақәа рҟны ихысуан, машәырла ауаа ԥсуа иалагеит. Убас ирыӡбеит, ачарақәа рҟны аӡәгьы дхысӡом ушьҭа. Дхыст иҟауҵои, убригьы иануп уа. Иаҳҳәап, ачараҟны аӡә дхыст. Ҳааиԥхьоит, иааигаз аҳамҭа иаҳҭоит, уца, баба, ари ашьҭахь ҳчарақәа рахьгьы узааиӡом, ушьҭа ҳара уаҳҭӡам, уахьцалак уца ҳәа иаҳҳәоит. Иаҳҳәап, уи ақыҭаҟынтәи даҽаӡәы, уи иҟаиҵеит қыҭак аҟынтәи аӡәы, убри ақыҭаҟынтәи даҽаӡәы, даҽа чарак аҟны иҟаиҵеит, убри ақыҭа ушьҭа ҳчарақәа рахь ааԥхьара рзыҟаҳҵаӡом, ҳара иаҳҭӡам уи ақыҭа. Даара ихьанҭоу аԥҟаррақәа ҟарҵеит. Аҭакԥхықәра ду зцу. Иҟарҵеит. Убас иҟалеит, шәазхәыци, уаргьы иубахьеит, убра ачарақәа рҟны автоматқәа рыла еицлабны аҵлақәа еихсны иԥырҟуан аҵлақәа. Уажәы чарак аҟны абас аӡәызаҵәык дхысӡом, 15 шықәса ҵуеит. Избан? Ԥсуа ҵасла ирыӡбеит. Убри ҟазҵо уажәшьҭа дуаҩны дрыԥхьаӡаӡом. Ажәлар ирыӡбаз аус дадгылаӡом абри ҳәа. Убри ҩыџьа иҟарҵар, иахьалҵыз ақыҭа. Шәазхәыци, шаҟа ихьанҭоу аԥсуаа изы. Инеигаз аҳамҭагьы иҭаны, уара ушьҭа, уара ула ҳара аус ҳамаӡам, уара уаԥсуаӡам, уҳалаӡам ушьҭа, ҳара уаҳӡам, аҳәара аԥсуак изы шаҟа ихьанҭоу шәазхәыц, ирыӡбеит. Даара иџьашәшьо даҽак шәасҳәап. Аҭырқәцәа ҳара ҳамала ҳакәӡам, Ҭырқәтәыла иқәынхо егьырҭ амилаҭ маҷқәа зегьы рчарақәа рҟны ихысуеит, аҭырқәцәагьы ихысуеит, зегьы ихысуеит. Аҳәынҭқарра иҟарҵалакгьы ихысуагьы дҭаркуеит иднаганы. Ирзымыӡбаӡеит. Аҭырқәа азакәан аҟны, ачара аҟны, адунеи аҟны ахысра аҭакра аҭахуп, инаганы ишҭаркуагьы. Ус ианырҵеит шаҟа телевидение аҟны иқәдыргылеи, агазеҭқәа рҟны ианырҵеит, ҳҳәынҭқарра иалымшаз аԥсуаа ирылшеит ҳәа. Ҳара ҿырԥштәыгас ҳҟаҵаны ҳгәылацәа Лаз қыҭақәагьы абри ҳаргьы ҳалахәхар ҳҭахуп рҳәо иалагеит. Адыгаа усгьы нас иалахәхеит ҳара ҳашьҭахь, урҭгьы ҳашьцәа роуп, иҟарҵеит, аха егьырҭ зынӡа ҳара иаҳтәым амилаҭқәагьы, иҳаиуам амилаҭқәагьы убри амҩа иқәлар рҭаххеит, аха ирылымшеит, изрылымшазгьы аԥахьа ишысҳәаз еиԥш, ҳҵасқәа роуп абри зылшаз, мамзар еизаны абри ҳаӡбеит аҳәаралагьы иалҵӡом. Уажәы ари зегьы узугәаласыршәаз, узаласырцәажәаз, абас еиԥш иҟоу аҿырԥштәы змоу ажәлар. Уи аҿырԥшы аиҭаҳәара амацараҿ ҳаагыло, убри аҿырԥшы анаҩстәи ҳусқәа, ҳмилаҭ проблемақәа рыӡбараҿы ахархәашьас иаҭатәи. Уажәы ҳара ҳҳәынҭқарроуп, убри ҳхамышҭроуп раԥхьа иргыланы. Аҳәынҭқарра аԥҟаррақәа рыла аус ауроуп. Аҳәынҭқарра аԥҟаррақәа рыла аус ауроуп, аха уи аԥҟаррақәа иахьатәи адунеи, ишԥарҳәои, ауаҩытәыҩса иԥсҭазаара иаԥырхагоу аԥҟарра ҟалаӡом, шәымдыруеи, уи ус акәзароуп. Аха абри аԥҟаррақәа аншьақәҳаргылуа, иахьатәи аамҭа иақәшәо, ҳара ҳазрыԥшӡо аԥсуа ҵасқәагьы убри аԥҟаррақәа ирылаҳҵар, излаҳԥырхагои? Шьаҭас иаҳҭар, еинырнаалан иҟан. Аиеи, излаҳԥырхагоу Иаԥониа ус иҟоуп, Англиа ус иҟоуп. Англиагьы, Англиа адунеи зегь раасҭа иду аҳәынҭқарра шьақәзыргылаз, Англиа аҟынгьы убас иҟоуп. Аҵасқәа џьара ирыҵагәаны ирмышьҭӡеит. Аҵасқәагьы ыҟоуп. Убри иахьыҟам азоуп урҭ ҳзакәанқәа иҳадҳкыло уаҩҵас аԥсҭазаараҿы аус ахьзырмоу. Аиеи. Азакәан аԥҵара уажәы, убри ианысҳәалак џьгәаркы иалымсааит, аха азакәан анаԥуҵалак, ахаҟынтәи уалагароуп аус аура, арура азакәан аҟны. Иаҳҳәап, жәамҩаҟны уцоит, уа иануп 60 километр уахысны узцаӡом. Са сызцаӡом, стәылауаҩуп. Аха аиҳабыра аҟынтәи мамзар аҳәынҭқарра аус зуа иԥырны ицоит. Уи иаанагои? Изыхьчоса дара роуп. Убри азакәан, абри ҳтәылазы, ҳаԥсҭазааразы ишаҭаху ҳазырбазшәа дара роуп. Ус ицаргьы ҟалоит. Џьара иахьӡозар, уи адунеи аҟны иахьабалак иҟоуп, алашара ыҟоуп, хыхь иаақәдыргылоит амашьына. Ас аҿҿабжьы рго ицоит, усҟан ҳазегьы амҩа раҳҭоит. Аха ара ус акәӡам. Сара ҳәынҭқарра ус салахәуп, иазхәыцны, са исҭаху ҟалоит, исҭаху ҟасҵоит, аӡәгьы сааниргылаӡом, убас уаннеилак, уи убри иаанагоит, аҵасқәа урхәаҵ, аԥҟаррақәагьы ақәымныҟәара аанагоит. Уажәы иаҳҳәап даҽа ҿырԥштәыга бзиак. Ҳара аԥсуаа, ҳҵасқәа рҟынтәи иҳамҳәои, аԥсуаа уажәы џьара ҳаиқәшәеит амҩаҟны. Иҟаҳҵои? Уа исцашьо уасҳәоит уара. Уара иуӡом, уара уа исуҳәоит. Ашәа аҟны ус иҟаҳҵоит, ус ауми? Аха аԥсҟы анаҳго, аԥсҟы анаҳго, аҭаҳмада, аҭакәажәы, ахәыҷы, аӡәгьы даҳхәыцӡом. Амҩаҟынтә еиҳашьҭӡом уара сааҭк. Ҳрыжәлан иаҳшьоит. Иабацеи аԥсуара? Азакәан иақәшәаӡом, азакәан аҟны, адунеи аҟны уахьцалак амҩаҟны, аӡәы амҩа дананыла, ауаҩытәыҩса актәи аҭыԥ имазароуп, амашьына аангылароуп. Адунеи аҟны уахьцалак, ауаҩы амҩа дананыла, иааиуа амашьынақәа зегьы аангылароуп. Аԥсны ус егьыҟаӡам. Ԥсуа ҵасла иҟоума? Ԥсуаҵаслагьы иҟаӡам. Џьара заҵәык убри иҟоуп. Абри Аҟәатәи аџьармыкьа аҿаԥхьа убри иаангылоуп. Егьырахь изаанымгыло сыздыруам. Ԥсуаҵаслагьы уазхәыцыр, ԥсуаҵасла иҟалома уи? Ҟалаӡам. Нас иџьашәшьо ак шәасҳәап, сара ԥыҭк сныҟәоит анахь-арахь сус аганахьала. Ҳаԥсуа ҵасқәа абыржәы адунеи аҟны зегь раасҭа ибзианы иныҟәызго иахьыҟоу ижәдыруама? Ҭырқәтәылатәи аԥсуаагьы ракәӡам, Аԥснытәи аԥсуаагьы ракәӡам. Аҩадатәи Аевропа. Убра атәылақәа рыҟны шәца, ҭырқәшәа Данемарка ҳҳәоит, Данмарк акәзар ҟалап, абри Свиден, убарҭ атәылақәа рыҟны уца, рхы ԥсуа ҵасла имҩаԥыргоит. Убасҵәҟьа имҩаԥыргоит, зегьы аԥсшәа еибарҳәоит, аӡәы ишысҳәаз еиԥш, ак игзар ицхраауеит, илаубар зегь рыла рхы ԥсуа ҵасла имҩаԥыргоит. Аихаҵгылара пату иқәҵара. Аха уи аԥсуа ҵасқәа ҳакәӡам. Ҳара ҳаԥсуа ҵасқәа ауаҩ роуп, уара. Уаҳагьы акәӡам, ауаҩрала ухы мҩаԥугозар, ԥсуа ҵасла ухы мҩаԥугеит аанагоит. Убра иаҟоу адемократиагьы убра иаҳа ихаракны иаҟоуп, убри азы ауаҩрала рхы мҩаԥыргоит, ианубалак, иаԥсуама уҳәоит уа иаҟоу. Убри ауп арҭ Европатәи асасцәа Аԥсны ианаҭаалак, аиҳабы ахәыҷы аиҵбы данихаҵгылоз ҳаҭыр зақәырҵоз. Аи? Ари зганкыл мацараӡам, ари ҩ-ганкын. Исҭахын уалацәажәар, иахьа лассы-лассы ус ацәажәараҿы, хахь ишуҳәаз еиԥш, аилибамкаара иахҟьаны, ус агәаанагара ыҟоуп, адин, амсылманра, аԥсуара, амсылманра Ҭырқәтәыла, амсылманра ара Аԥсны, қьырсианра Аԥсны, аԥсуара, абри адини аԥсуареи аԥсуааи, абарҭ реизыҟазаашьа уара ушԥахәаԥшуа? Нас уажәы адинқәа рфилософиа, афилософиа аганахьала уахәаԥшыр, адинқәа, иарбанзаалакгьы, амсылманрагьы, ақьырсианрагьы, егьырҭ адинқәа зегь рыҟны ауаҩы убааԥсха ҳәа иарҳәаӡом, уара. Адинқәа зегь рыҟны ирҳәои, аламысла ухы мҩаԥга, арыцҳа уицхраа, иаҳҳәап, амсылман ус иҳәоит, угәыла амла дшакуа ушьҭалан умычан, уаргьы умычан, угәыла амла дакуазар, убри зхара ирҭаанӡагь. Узхәыци, адинқәа зегь рыҟны, ишԥарҳәои, афилософиа бзиақәа ыҟоуп. Иахьатәи аамҭа иақәымшәақәагьы ыҟоуп, даҽакоуп. Аԥсуаа Ҭырқәтәылантәи џьырԥшьгьы шәасҳәап. Ҭырқәтәыла аԥсуаа анца, ианцуаз зегьы амсылманцәаӡамызт. Амсылманцәагьы рылан, ақьырсианцәагьы рылан, аха усгьы иҟаӡамызт. Сара избо убриоуп, уажәгьы убас адунеи жәаф тәылаҟны сцахьеит сара, аус сухьеит, адинхаҵара, иаҳҳәап, Қырҭтәыла. Қырҭтәыла аус анызуаз, уаагьы аус сухьеит сара. Ақырҭуа аҵарауаа ҳрацәажәон. Уара, ишԥарҳәои, ақырҭуара, ишԥарҳәои, шьапык ҳаныҟәом, изакәи ҳанроуҳалак, раԥхьатәи ашьапы ақристианроуп рҳәон. Сразҵаауан усҟан, уара, Ҭырқәтәылагьы ирацәаӡаны миллионла ақырҭцәа ыҟоуп, урҭгьы имсылманцәоуп, ишԥаҟалои? Урҭ қырҭуаӡам рҳәон. Урҭ имсылмануп, қырҭуаӡам. Ақырҭуа дқырҭуахар азы дхристианхароуп. Уазхәыци, шаҟа фанатик ихәыцуа. Ҭырқәтәылатәи ақырҭуагьы убарҭ реиԥш ифанатикуп, урҭгьы убас рҳәоит, урҭ христиануп, ҳара ҳашьцәа ракәӡам рҳәоит. Ҳара ус апроблема ҳаума? Ҳамаӡам. Изҳамами? Изҳамам, са ишәасҳәап. Ҳара ҳабацәа Ҭырқәтәыла ианца, уажәы иаҳа ацивилизациа ыҟоуп, нас, ижәдыруеит, аамҭа глобализациа рҳәоит, иҟалеит, аха ианца аамҭазы Ҭырқәтәыла амсылман ҵасқәа даара иалаҵәаны иҟан. Иаҳҳәап, ачарақәа хаз-хазы иҟарҵон, ахацәа рчара хазы наҳәсошәа џьара еицыхәмарӡомызт, еинеиӡомызт. Аҭырқәа ҩнаҟны сасра уаннеилак, аҳәсацәа цәырӡӡомызт. Аҳәсацәа ахәы ҟарҵон, аҩнахаҵа ахәы ааигон, уаԥхьа иқәиргылон, крыфон, нас иара игон, аҩны иҟоу аҭыԥҳагьы дубаӡомызт, аԥҳәысгьы убас иҟан. Амсылман ҵасқәа рыла уазнеир, усҟан Ҭырқәтәыла 10 шықәса лхыҵаанӡак аҭыԥҳа лхы хылҩар акәын, уазхәыц. Лхы ҭыҳәҳәаны ихылҩар акәын. Аԥсуа уаа ианнеи, амсылманра бзиарас иамаз мап ақәрымҳәаӡеит. Уи абзиарақәа аԥсуара аҟынгьы ус иҟан, иаҳҳәап, угәыла уицхраа, иалыздыраауеи, абзиара ҟаҵа, ацәгьара ҟаумҵан, ауаҩы думшьын, умӷьычын, ани, ари, уи аԥсуара аҟынгьы иҟоуп. Иеиналеит уи аганахьала, аха амсылманреи аԥсуареи иахьымеиналаз аԥсуаа аԥсуароуп ишьҭихыз. Идимкылац. Идимкылаӡеит егьи. Иаҳҳәап уажәы, амсылманцәа рҟны уҭынха лыла уҭаацәарахар ҟалуеит. Иҟоуп аҭынха, аҭаацәара, аха аԥсуаа ари зынӡа ирыдрымкылаӡеит. Ҳара абри ԥсуаҵасла уаназнеилак ииашаӡам рҳәеит, ирыдрымкылаӡеит. Аҭыԥҳа, ҳара ҳҟны Ҭырқәтәыла лхы хылҩар ԥхашьараны ирыԥхьаӡеит аԥсуаа есқьынагьы. Амсылманцәа ихырҩон, аха ишымсылманызгьы аԥсуаа аҭыԥҳацәа рыхәыҷқәа хырымҩаӡеит. Ишысҳәаз еиԥш, убригьы ирымҳәаӡеит, ҳара ҳабацәа убас рҳәон. Угәыла длаззаргьы, дқәырӡзаргьы, дҭырқәазаргьы, даҽа динк даҵозаргьы, угәыла иҵас иара иҵасоуп. Иара убри ала ихы мҩаԥигааит, дыԥхаумшьан, ачыԥныҳәа иумҭан. Уи иара итәуп. Аха уара иумықәшәозар, убригьы удумкылан. Уара уаԥсыуоуп, уара уҵасала ухы мҩаԥга. Иаҳҳәап, угәыла иҭынха дигоит ҳәа уаргьы уҭынха думган. Аԥсуара ианаалаӡом. Ишысҳәаз еиԥш, Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа рымсылманра, ара имсылманны иааит зегьы. Ус ауми Ҭырқәтәылантәи иааз, ара проблемак цәырҵма? Ара ақьырсианцәа шәоуп шәара, ас шәыҟоуп, ус акрырҳәама? Ирымҳәаӡеит, Ҭырқәтәылагьы ус аинтересқәа ҳамаӡамызт. Ҳара ҳзы раԥхьа игылоу есқьынагьы аԥсуароуп. Изҭаху аџьаамахьы дцааит, изҭаху ауахәамахь дцааит, изҭаху џьаргьы дымцааит, проблемаӡам. Аха ихы ԥсуаҵасла имҩаԥигааит. Убри ихамышҭааит, ҳара ҳзы убри аԥхьа игылоу егьыҟаӡам. Абри уажәы ирмарианы исҳәозаргьы, абри ҳара ҳконституциоуп, ари ҳара ҳзакәан хадоуп, ари ҳара ҳаԥсуаны ҳҟазҵо хшыҩҵакуп. Уи раԥхьа ҩынтә-хынтә иуҳәаз ахшыҩҵак, аилибакаара. Ус иахьынтәаарго сзеилкаауам, иазымхәыцӡакәан, уа аҭырқәа амсылманра шьоук агазшәа, ара ақьырсианра аӡәы агазшәа, ақьырсианреи амсылманреи уара ишуҳәаз еиԥш, доусы ишьҭихырц ииҭаху иара ишьҭихааит, иара ибааит, иара иахьынӡаиҭаху ихаиҭааит, аха ҳаԥсуара уи уахь иаладырмҩашьа. Ҿырԥштәык бзиак шәасҳәар сҭахуп. Нас, адинқәа дара ҵасқәа рымоуп, ҳаҭыр рықәсҵоит. Уи ус изнеиуа иара днеиааит, проблемаӡам. Иаҳҳәап, амсылман ԥҳәыс ахаҵа инапы лкыргьы ҵасӡам. Уаҟәыҵ агәыдкылара. Сара сан дымсылмануп. Аныҳәарақәагьы мҩаԥылгоит амсылман ҵасла. Аха абраантәи аԥсуак даннеилак, дықьырсианзаргьы, дымсылманзаргьы, егьи ихаимҵуазаргьы, дылҭынхамзаргьы, идырӷәӷәаӡаны дгәыдылкылоит сашьа ҳәа. Даԥсуоуп ҳәа. Аиеи, уажәы уазхәыци, дымсылмануп, мсылман ҵасла лхы мҩаԥылгоит, аха аԥсуара аҟны уи зегьы лхашҭуеит, аԥсуара аԥхьа игылоит лара лзы. Исҳәар исҭаху, ара ҳара амч ҳазҭогьы, са шәсазҵаауазар, атәым жәҩан аҵаҟа 72 милаҭ ҳрыланхангьы, ҳаԥсуаны ҳзынхазгьы убри ауп. Убас ҳарҳәон ҳабацәа. Абааԥс, иҟашәҵалак ҟашәҵа, шәаԥсуара шәхамышҭын, шәаԥсуара шәцәыӡлак зегьы шәцәыӡуеит рҳәон. Ҳаргьы убас ҳазхәыцуан, уазхәыци, иаанаго уиҟарагьы аҵкы ҳазхәыцӡомызт. Аха ҳаршәон уара, ҳаԥсуара анаҳцәыӡлак, зегь рыла зегьы ҳцәыӡуазшәа, убас ҳазхәыцуан, убас ҳрааӡеит ҳара. Иҭабуп даараӡа ари ахшыҩҵак азыҳәа, уажәы аҵыхәтәан иуҳәаз азыҳәа. Убыс ҳара зегьы иахьа ҳхәыцлароуп, убыс ҳхы мҩаԥаҳгалароуп, ҳаԥсуара ҳцәыӡыз зегь ҳшцәыӡуа, ҳҳәынҭқаррагьы ашәарҭара ишҭаҳаргыло. Иҭабуп даараӡа, ҳара ҳрежиссиор иахь аҳәара ҟасҵоит, уажәы уаҩҵәҟьа шәусҭоит, иаздырхиарц Омар Бегәа иажәеинраала, уи ала ихаркәшоит ҳдырраҭара, иуҳәарц иуҭаху? Исҳәар исҭаху убри ауп. Абраантәи сашьцәа, сахьшьцәа рахь ааԥхьарак ҟасҵоит. 60 шықәса схыҵит сынтәа сара, 61 шықәса рахь сеиасит. Иудысныҳәалоит. Иҭабуп. Схысра ҽхәараз акәӡам, акы ацсҵоит, убри азы исҳәоит. Ҭырқәтәыла иреиҳау ауниверситетқәа рыҟны аҵара сҵеит, хы-университетк аҟны аҵара сҵеит сара. 16-лаҟны аус зуит. Убри ирдырыр сҭахуп, сахьцалакгьы, сахьыҟазалакгьы схы ԥсуа ҵасла имҩаԥызгеит. Убри ирдырыр сҭахуп, џьара заҵәык аԥсуара самарыԥхашьаӡеит. Иаҳагьы ҳаҭыр сықәын сахьыҟазалак. Убри схы сыҽхәоушәа шәазымхәыцын, сцон, џьара аус зуан бжьымз. Аргылара еиҳабыс, нас, Саид-Хьанџьын Ироза. Саннеилак, раԥхьа ԥыҭк иџьаршьон са сҟазшьа, ирзеилкааӡомызт. Аха нас санеилыркаалак ашьҭахь, даҽакала ҳаҭыр сықәырҵон. Шаҟа џьара аус саҟәыҵны санаауаз, убра аус зысуаз сгәыдкыланы иҿыуахьеит. Исҳәар исҭаху убриоуп, ҳаԥсуара узҽыԥхашьуа культураӡам. Даара ихаракуп. Уажәы џьоукы ҳаԥсуара хәымгаршьуашәа, ихәыҷыршьуашәа, мамзар иԥшӡамшәа, аамҭа иақәымшәошәа иазхәыцуеит, убас иазымхәыцааит. Аха даҽа рыцҳара хәыҷык ыҟоуп, убри иаркьаҿны исҳәоит, уажәы аамҭак ҳаур даҽазны иҭбааны исҳәоит. Аԥсуареи, аԥсуара адәахьынтә иалалаз, мамзар, ишԥарҳәа, ҳара иаҳтәым, иԥшӡам аҵасқәагьы ыҟоуп. Аамҭа иақәымшәо аҵасқәагьы ыҟоуп. Убарҭ абас ҳнапыла ҳаарыгәҭасуеит. Аҽеилыргара аҭахуп. Аиеи, иааилҳаргоит, иара агәыҽа, аԥсуара гәыҽала ҳхы мҩаԥаҳгоит, ҳзыҿшәогьы ыҟаӡам, ҳахьцалакгьы ҳарԥшӡоит. Иҭабуп даараӡа, уажәы Омар Бегәа иажәеинраала ҳахәаԥшып, нас ахыркәшарахь ҳаицып. Сиахьагьы уа ула гьыҭәны иеист Аԥсны. Ихсыӷьра зқәым умцаны, усыӷрахеит, Аԥсны. Хаҭа заҵәуп адәы сықәуп, сузхьаауеит, Аԥсны. Нык шьҭа сыблааит умцала, усзычҳахуам, Аԥсны. Хаҭа заҵә адәы сықәуп, ула стәы суцәыхара. Уда хәыцырҭак змоу ауаа са сырцәыхара. Уда хәыцырҭак змам саԥсуаагьы сцәыхара. Адәы сықәуп сыблуа, абзанӷьара сцәыхара. Ари амҩа ҳара иарс ҳабанӡеибаркәырлаша? Ҳанцәа ҳазшаз иазымхои цәгьамч абанӡаҳалаша? Тәылеи жәлареи абаца иабанӡеизынхьлаша? Ма стәыла уҿы сыԥсында, ма сузхьаауа сыбзазааит. Уара убара сԥеиԥшымзар, сышузхьаауа сыбзазааит. Уара ухашҭыр сзықәгәыӷьуам, усхамышҭыр сыбзазааит. Угәхьаа иагьа саблыргьы, саблааит, умца салазааит. Хашҭроуп цәыӡырц иҟаӡоу, наӡаӡа сгәы уҭазароуп, гәыҭазара бжан иароуп, сгәы ҭаз усцәымӡазароуп. Мчыла ҳаимыркт, ҳаибатәуп, ҳзышьҭаз аҵәы ибаиухроуп, ҳанцәа ҳазшаз иаԥиҵеит, аибаиуга ишьҭазароуп. Умца харԥны усшәында, ных сҳәарымызт, Аԥсны, умца гәакьа усыӷразааит, сгәыӷра ԥынҵәааит, Аԥсны. Мамоу, мамоу, сгәыӷра ԥҵәам, зны ҳаибаиухп, Аԥсны, ҳаиниахп, аха уаанӡагьы ушԥасычҳари, Аԥсны? Зын исҭаху бзазароуп, сыла уабахрымеишь ҳәа, зынгьы ԥсроуп исҭаху, сыԥсы уабахрымеишь ҳәа, абарҭ аҩба рыуакы ауҟамлахра зны ҳәа, сгәыӷуа сныҟәоит, ҳаибаиухп, иабацари зны ҳәа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри ала иаҳаркәшоит ахатәи ҳдырраҭара, шәара шәахәаԥшуан «Ахшыҩлаҵара» ишиашоу ицо аефир аҟны. Иҭабуп ҳәа расҳәоит адгылара ҳзыҟаҵо абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә хеилак Ҳари. Даараӡа иҭабуп ахатәи ҳаиҿцәажәаразы, абзиараз иҳахәаԥшуа зегьы.